Николай Катановтың адынаң Хакас хазна университедінде тӧреен тілнің олимпиадазына тиксі республикадағы школалардаң, ол санда Хакас гимназиязының 9-11 класстардағы 44 олған кил парған. Мында артыхтарның артыхтары араласханнар. Пеер килер алнынҷа олар аймахта хазыр таллағ иртібіскеннер. Амды пазох тӧреен тілҷі постың пілізін турыстығ кӧзідібізерге кирек. Олғаннар тың чӱрексееннер, полған ла утып аларға кӱстенген. Оларның ӱчӱн ӱгретчілері тың сағыссырааннар. Хакас тілінҷе олимпиада апарылып пастаанаң пеер, 1990 чыллардаң сығара кӧп кізінің мында узы ӧскен, киртінізі тыыған. Че мының алнынҷа ол Хакас гимназиязында апарылҷаң полған. Пӱӱл ол пастағызына Николай Катановтың адынаң Хакас хазна университедінде иртті. Паза ағаа пу чыл ат пирілді. Михаил Иванович Боргояковтың адын, ол пістің пастағы доктор, хайзы хакас тілінең айғасхан, ХакНИИЯЛИ-да 20 чыл сектордаң устаан хакас тілінең, аннаңар піс пӱӱл ағаа ат пиргебіс. Пу олимпиада мынаң даа андар учёнайның адын ал чӧріп, чыл сай иртіріл турар. Пос тілін чахсы пілчеткен олғаннарны тиксі республика сабландырар. Пеер килген оол-хыстарның аразында хай піреелері ікінҷі, ӱзінҷі чылы араласча. Пар пастағызына позын сынапчатхан ӱгренҷілер. Че пу чылдаң сығара Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінің олимпиадазында утхан ӱгренҷілерге ХГУ-зар пу ох кӧрімҷе ӱгренерге кірчетсе, хоза баллар пирілер.